Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, i d-yuɣalen ass-akini bac ad d-awi ɣef temlilit i d-illan di Maṣer, di Lqahira, di Le Caire, anda tarbaɛt n la JSK texṣer-d lexṣara-nni qerriḥen, 4 yiswiyen ɣer 1. Ula d iswi i d-tewwi nettat, mačči d nettat i t-id-yewwin, i t-id-yewwin d yiwen umaṣri, enfin, l'équipe n Maṣer, yezmer lḥal d aberrani, donc d netta i t-id-yewwin contre son camp. Ɣef wayakini, donc, la JSK, ass-akini lexṣara tameqqrant, i tikkelt tamezwarut ara turar diɣen d terbaɛt yesɛan, tesɛa un niveau d lɛali-t. Aṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ ad d-nawi awal ɣef temlilit-akini. Tamezwarut, ad d-nebdu kan s les détails techniques, d acu i d-yellan akkit, armi d-tella lexṣara-yakini. Tamezwarut, ad d-nawi anwa i d-yekkan di temlilit-akini, deg uḥric amezwaru, yekcem-d Ḥadid, Neccaṭ, Ben Cceɛb, Belɛid, Mwali, Buǧemɛa, Bada, Ṣar, Merɣem, Axrib akked Mesɛudi. D wikini i d-yessekcem Joseph Zinnbauer, asleɣmay n la JSK, bac akkenni imahat yeḍmeɛ dès la première mi-temps ad terbeḥ imahat, neɣ ad d-tawi akka iswi-nneɣ, i si tezmer ad tekilibri timlilit alamma tfuk. Malheureusement, ur d-yelli ara wayen yuqmen, wayen yelhan, imi texṣer 4 yiswiyen ɣer 1. Bien sûr, Zinnbauer yewwi yid-s imyuraren akini, Ben Rabaḥ, Ben Laɛwel, Buṭ, Madani, Budbuz, Leḥmari, Ben Ɛṭiya, Malki akked Meḥyus, d wikini i yewwi yid-s bac ad d-kkin d les remplaçants. Taggara, kecmen-d kan, kecmen-d kra, bien sûr, yekcem-d Buṭ di dqiqa tis 43 deg umkan n Neccaṭ, donc la première mi-temps, mbeɛd yekcem-d Leḥmari deg umkan n Bada di dqiqa tis 46, Madani deg umkan n Buǧemɛa, donc dima di dqiqa tis 46, umbeɛd deg uḥric wis sin yekcem-d Meḥyus deg umkan n Mwali, Budbuz deg umkan n Merɣem amezwaru di dqiqa tis 61, ma d Budbuz yekcem-d di dqiqa tis 77, ula akkenni ulac, pas de résultat, au contraire. Donc, deg uḥric amezwaru texṣer la JSK 2 yiswiyen ɣer ulac, armi d aḥric wis sin, donc, ici wwin-as-id le but Imaṣriyen. Afud ma Rebbi akken qqaren, malheureusement, ttaḍsaɣ, ma ar daxel ay ul, akken qqaren, yewwi-t-id Yaser Brahim contre son camp di dqiqa tis 56. Dinna nniqal tṣubb-d 2-1, neḍmeɛ nniqal ad égaliser la JSK, taggara, amek i s-qqaren, Trezeguet i d-yewwin iswi amezwaru i Lahli di dqiqa tis 36, yerna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 84, Muḥemmed Crif diɣenni yerna-d iswi di dqiqa tis 39, u yiwen umyurar diɣenni n Lahli yerna-d iswi wis rebɛa. I taggara n temlilit, donc, ur t-nnuṭi ara exactement i lweqt i t-id-yewwi, neɣ isem-is akk-ya. Donc, texṣer la JSK 4 yiswiyen ɣer 1, tbeggen-d belli tarbaɛt n la JSK, donc, trebbuyaɛ n Tefriqt, surtout akka am le groupe-agi-ines ideg tella, le groupe yuɛren mliḥ, le groupe B, anda tettiki-d Lahli FC Football Club, Young Africans akked l'AS FAR n Lmerruk. Donc, d wagi d le groupe-ines, Donc la JSK ad s-iṣɛeb, axaṭer i tlata trebbuyaɛ-akini weɛrent, ǧehdent mliḥ. Donc yezmer lḥal ça va être difficile bac ad tqualifier. D acu kan, akka, d waki le football, tura ad bdun ad ttissinen belli ayen at le football mačči am win n Lezzayer, i tmurt n Tefriqt, aṭas i évoluyen ar zdat. Ilaq ad teqḍeɛ la JSK. Les joueurs-agi tesɛa ttbinen-d, nekkni ɣur-neɣ ttbinen-aɣ-id akini, ça va, mais tura l'Afrique teṣɛeb, ula d Lmuludya texṣer iḍelli di Rwanda contre yiwet terbaɛt n Sudan, et pourtant Sudan ulac même pas le championnat deg-s. Ulac le championnat, u d lgirra, d acu terbaɛt-nni tettunṭrini berra tmurt, tessaweḍ quand même, terbeḥ Lmuludya sin yiswiyen ɣer yiwen. À la fin de la rencontre, llan-d akken des incidents, ncallah ur d-ttawin ara ayen n diri i terbaɛt Lmuludya. La JSK, donc, voilà d acu ara d-nini, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen, c'est lourd. D acu kan, d acu ara d-nini, xas akka 4-1, ilaq ad teẓrem belli c'est un groupe, c'est un mini championnat. Donc c'est des groupes de rebɛa les groupes normalement i yellan, rebɛa les groupes akini, donc ad ssalin, amek i s-qqaren, ad ssalin sin, ad qualifien le tour nniḍen. Voilà, mbeɛd dinna ad truḥ les éliminatoires d asawen. Donc il y a un match aller, donc il y a un match retour. Umbeɛd ad turar la JSK d trebbuyaɛ nniḍen, donc akked Young Africans, ad truḥ ar l'Afrique du Sud, u ad truḥ Young Africans ar dakini, ad turar d terbaɛt n Lmerruk, les FAR i sen-qqaren, ad truḥ ad turar di Lmerruk, ad tuɣal ad turar dakini, mbeɛd le classement ad d-yali. Le résultat 4-1, 1-0, 2-0, 5-0, neɣ ur yesɛi ara l'importance peut-être, ḥaca ma yella d un goal average à la fin, imi ara xedmen le classement, c'est important, mais c'est surtout les points. Ilaq tarbaɛt, xas akka texṣer rebɛa yiswiyen ɣer yiwen, ma yella terbeḥ dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, imi ara turar dakini yiwen yiswi ɣer ulac, ad tawi tlata tnuqqiḍin, am akken terbeḥ Lahli 4-1 dinna, i terbeḥ la JSK dakini tlata yiswiyen, dɣa yiwen yiswi, imahat, yesri-yi-d, balak imahat ad terbeḥ tlata yiswiyen ar ulac, pourquoi pas. Donc voilà, d acu kan, tura la JSK, normalement, les conditions i tesɛa d lɛali-tent, truḥ s tmesrifegt spécial, donc un vol spécial i tt-yewwin ar dihina ɣer Maṣer, truḥ dans de bonnes conditions. Balak les supporters iruḥen dans de bonnes conditions, les supporters de la JSK, wid yerzan ar dihina, ffɣent-d kra n ttṣawer anda i d-ufan iɣeblan bac ad kecmen ɣer le stade, akka am takini i d-yeffɣen di yiwet la page Facebook, ay yessurfen wid i tt-ixeddmen, ur markiɣ ara numéro n la page-nni, isem n la page-nni, nutni d-yewwin tteswira-yakini anda i sɛan aɣbel dinna bac ad d-uqmen, bac ad ḥeḍren timlilit. Lweqt ideg, amer d lebɣi, ur neẓra ara ɛla kulli ḥal d acu i texdem la direction n la JSK pour faciliter u ad kecmen les supporters. Tura mi ara d-uɣalen les supporters, ad d-ḥkun amek i teḍra, axaṭer diɣen il y a un problème i d-yeḍran en matière de communication, tella yiwet, llan wid yesɛan beIN Sport, walan le match, il n'y a aucun problème. Llan wid ur yesɛan ara, llan wid iwalan di Facebook, llan wid i d-yeṭṭfen la page i d-ipartajin le match, llan wid ulac. Mbeɛd tgezzem diɣenni winnat. Donc, il y a un vrai problème, xas, yeɛni, la page Facebook la JSK tettcommunique à distance, hata yekcem-d flan, hata yeffeɣ flan, tettcommunique minimum, minimum vital kan. Ama d lebɣi, non, ama d lebɣi ad d-silint akka kra, zemren ad xedmen, ur ẓriɣ ara, abeɛḍ la communication n la JSK, yezmer ad s-nini, c'est interdit de filmer le match, axaṭer tesɛa le beIN Sport, tesɛa le droit à l'image-nni, l'exclusivité n l'image, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad d-filmiḍ. Donc, ur tezmir ara ad d-texdem en direct i le public la JSK. Mais tezmer ad d-texdem en direct sonore kan, akka am rradyu. Rradyu, yiwen yessnen ad ikuvri, ad yeddu d ṣḥab la communication n la JSK, ad yeddu gar yimḍebbren n la JSK, ad yaweḍ ar dinna, ad yexdem en direct s tilifun, s tilifun neɣ s direct i la page Facebook, yezmer ad t-id-yexdem, yezmer ad t-id-yexdem s ttawil n YouTube, ad d-yesseffeɣ kan ṣṣut, txedmem l'image u ad d-ihedder, ça se fait, nekkni nxeddem-it acḥal d abrid. Nxeddem-it, tura zemreɣ ad awen-id-ssekneɣ une image akkagi, hat, wa ad heddreɣ, atan flan yaṭaki, yuqem, ixdem, yewwi-d lbit, ata acḥal dqiqa i telḥa, et cetera, et cetera. Ça peut se faire. Ama d lebɣi, nekkni neqqim akkagi, bon, neḍmeɛ ad d-yili akkagi, balak ad d-iɛeddi tiliẓri n tmurt n Lezzayer, neɣ taggara ulac, ur d-iɛedda ara, c'est malheureux. Le club atan yetturar di Tefriqt, ilaq ama d la JSK, ama d Muludya, ama d CRB, ama d lebɣi, ilaq ad la communication, la presse, ilaq ad d-xedmen di le domaine akini, ad d-xedmen kra. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, donc, d akken i Tizi Uzzu diɣenni tella-d une initiative, la direction de la jeunesse, la direction de la jeunesse, i ixedmen un écran géant di la place la mairie taqdimt, anda akka d-tettwalim dakini, dinna i d-rzan kra n yimferǧen bac ad walin le match à l'écran géant-nni, dakini, xas akken yella ugeffur, rzan-d ar dinna bac ad walin le match. Walan-t, ɛla kulli ḥal, akkagi, twalam avec des parapluies, et cetera. Ttṣawar akini newwi-tent-id di la page n radio, la page Facebook n radio n Tizi Uzzu. Ad sen-nini tanemmirt-nsen, wid ixeddmen, dɣa amer d lebɣi, pourquoi ayen ur ttawin ara ḥedd les journalistes n rradyu n Tizi Uzzu, dɣa d netta ad d-ixedmen en direct syin, xas ad t-id-ixdem kan akka, à titre amateur, s ttawil n tilifun, pourquoi pas. Ur ẓriɣ ara ɛla kulli ḥal ma xedmen-t-id neɣ xaṭi, mais nniɣ-as, j'ai pensé, nniɣ-as pourquoi pas, ayen ur t-id-xeddmen ara akkagi, zemren ad t-id-xedmen s d leḥwayeǧ isehlen, ama d lebɣi. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit akini. Tura, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini. Ma twalam le match, ma yella wi iwalan le match, ad d-yini amek i t-iwala, d acu diɣenni i s-iɛeǧben deg-s, d acu ur s-yeɛǧiben ara. Asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ nuɣal-d, nessawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ s ttawil n internet, donc llan wid i d-yewwin awal s unnat, s ttawil Top Chat, d akini i tettwalim di la page akini. Ttwaliɣ yiwen yesɛa isem, yenna-d: "Nwiɣ ad nexṣer, mais mačči annect-akini, bezzaf qerriḥet tiyita, ugiɣ ad amneɣ." Yerna yenna-d: "Ce n'est pas bon pour le goal average." D ṣṣeḥ, ce n'est pas bon pour le goal average, mais l'essentiel ad teklasi bien, d tamezwarut neɣ tis snat, mulac terwi. Voilà, d ayen yessewhamen, taxeṣṣart akini, akka t-id-yura wakini, ur d-iban ara yisem-is, user ZF2 MY6, mačči d isem. Voilà. Yella Yeɛla Seklawi, lɛeslama-k Yeɛla. Netta yenna-d: "Azul, salam, bonsoir Dda Muḥend, merci pour le partage et ces informations, et cetera, et cetera. Un renseignement SVP, qui a arbitré ce match et est-ce qu'il est correct? Et la JSK, est-ce qu'elle a perdu sportivement?" Acu ara k-id-iniɣ, wellah, walaɣ ciṭuḥ di lmatch, mais ur walaɣ ara aṭas deg-s, donc ur walaɣ ara d acu, sonné lihna, c'est bon. Donc, ur zmireɣ ara ad skiddbeɣ fell-ak, ur walaɣ ara aṭas lmatch. Ayen walaɣ kan akka ciṭuḥ, c'est pas grand chose. Xedmen lmeǧhud-nsen, ṣḥab la JSK, mais tuɛer Lahli, teǧhed mliḥ. L'arbitrage, est-ce qu'il est correct? Je pense, ur ẓriɣ ara, ur walaɣ ara. Donc, nettraǧu justement ad d-uɣalen les fans, mi ara d-uɣalen dihin, ad d-arun, ad d-hedren, ad aɣ-id-inin amek lḥala i tɛedda dihina. Lilic tenna-d: "Bonsoir Dda Muḥend, la défaite qerriḥet, mais c'est mieux ass-a, neɣra dders pour les prochains matchs, inchallah, vive JSK." Arezqi yenna-d: "Jamais dans l'histoire de la JSK, jamais dans l'histoire, la JSK a perdu avec un score pareil en Coupe d'Afrique." C'est vrai, teṣɛeb, trebbeḥ s 4-1, mais bac ad texṣer 4-1, tuɛer, tuɛer. Yeɛla Seklawi yuɣal-d yenna-d: "4-1, c'est trop, a Dda Muḥend, je m'attendais pas à ce score, malgré peut-être les absences de certains joueurs, je m'attendais à perdre 2-1, 2-0 ou 4-1, c'est même, c'est trop, c'est trop." Voilà. Ṭariq yekteb-d: "Salut Dda Muḥend, JSK ma kan, ma kan." D acu ara k-iniɣ akka. Dima Ṭariq yenna-d: "La JSK Kabylie aujourd'hui, c'est zéro." Yenna-d: "C'est grave, wallah." Voilà. Donc, d wakini i d awal i d-wwin wid i d-ikecmen di le Top Chat, ur d-sawlen ara, win yebɣan ad d-yessiwel, bien sûr, ur ttɛeṭṭilet ara, axaṭer kerheɣ ad ttraǧuɣ akkagi. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac ad newwet ad nɛeddi. Voilà. D acu, d acu, d acu, d acu-t, d acu-t, d acu-t, ad qeɛɛdeɣ ayen akini. Ttawil-agi sɛiɣ dakini. Voilà. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Alu, alu, lɛeslama, Tilli waqila, lɛeslama. Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, i kečč a Dda Muḥend, amek telliḍ, ça va? Aql-aɣ, lḥemdullah, nettseyi. On résiste. D acu i twalaḍ i lmatch, neɣ twalaḍ kan résultat? Wala, walaɣ lmatch, c'est bon, wala. Wala. Walaɣ lmatch, wala, walaɣ lmatch, mais Acu ara k-d-iniɣ, niveau n Lahli d niveau n Lahli, wellah ma nezmer. Ǧehden, ah? Ah oui. Tturaren mliḥ. Ah oui. Tturaren mliḥ, l'attaque rapide, ma ad teṭṭfeḍ. Ah oui. Ur yezmir acu, ur yezmir acu yexdem ḥedd, d ṣṣeḥ 4-0 qerriḥit. Wellah ma nwiɣ 4-0, 4-1-agi, neɣ au moins 2-1, 3-1. Maɛlic, mais 4-agi qerriḥ mliḥ, mais c'est match la fin du monde, mazal des matchs nniḍen. Ayanu Ḥadid iqarreɛ-d kra, ha? Tiyi d tamuɣ. Ah oui. Ah oui, wellah, aṭas i d-yeṭṭef, ah oui, aṭas i d-yerra. Wellah, zemreɣ ad d-iniɣ 6, 5, akkagi, wellah, akkagi. Eh oui. Tura, akken qqaren, Lahli ass-agi ɛewlen-aɣ, ɛewlen, ẓran belli ur bɣin ara ad sen-teffeɣ am Tunes. Ur ttṛaṭin ara JSK. Ah oui, ẓran belli ass-agi JSK txedem ayen nniḍen, nitni zwaren à l'avance. Oui, oui, oui. Wagi, akken qqaren, wagi d ddabex uḍar, wa ad yerbeḥ, wa ad yexṣer. Nekk nniɣ-am ur walaɣ ara lmatch. Walaɣ ara lmatch. Ur t-walaɣ ara akkit. Walaɣ kra. Walaɣ des actions i d-iqarreɛ ḥedd, i d-yewqem akkit. Walaɣ-t. Mais ini-yi-d, ini-yi-d. Même JSK sɛan trois occasions i d-yerra gardien-nsen. Trois occasions, aṭas, aṭas i d-yerra gardien, surtout deuxième mi-temps, surtout win Baba Kaṣer, yewwet-it akk ar daxel, yejbed-it-id gardien-nsen. Mais wellah, trois occasions-agi JSK, zemreɣ ad k-d-iniɣ kan markin tigad-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ 4-3. Oui, dommage. Ad neffeɣ 4-3, mais dommage, neqqar Lahli, Lahli tewɛer, tewɛer, les joueurs qwan, physiquement qwan, Dda Muḥ, ma yeṭṭef abalun, la ma tzemreḍ ad teṭṭfeḍ. Ṣaḥ, ṣaḥ. Inchallah. Ila Rebbi yeṭra, ila Rebbi yeṭra, amek i twalaḍ? Non, wala correct, ass-agi d arbitre lɛali. Tella yiwet la faute. Normalement, penalty JSK, mais ur tt-imuqel ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ah oui, ur ara. Eh oui. Penalty. D'ailleurs, ma twalaḍ après, la façon i d-tessekdem penalty-nni, normalement tella. D aya, u ma twalaḍ l'arbitre lɛali, ça va. Kula ma walaɣ-t, dommage. Qelbeɣ, qelbeɣ, ur d-ɣliɣ, ɣliɣ-d yiwen en direct, umbeɛd prépariɣ l'émission, donc iruḥ-iyi le direct-nni, dɣa ur t-id-ufiɣ ara. Ur t-id-ufiɣ ara. Maɛlic, lmuhim, akken qqaren, tagi ɣran dars, les matchs nniḍen, inchallah, ad uɣalen ad Inchallah, inchallah. Axaṭer tura mačči d les points. D les points. D les points, ad tawiḍ un match nul di berra, ad tesɛuḍ taneqqiṭ s wazal-is. Oui. Mačči d match fixe, ha. Oui, oui, donc, les points, inchallah, d acu kan le goal average i yettwar, le 4. Eh oui. D aya. Inchallah, ad markin les matchs, inchallah, ad markin s waṭas, ad ten-id-rren. Inchallah. Akken qqaren, ad d-uɣalen akk les blessés, ass-agi n ṣṣafi iruḥ-aɣ. Blessé. Oui. Ṣafi, même Zimbabwe, ass-agi cwiya, le deuxième mi-temps-nni, yesɛeṭṭel cwiya. Wallah. Abeddel-nni-ines iɛeṭṭel. Am Boudebouz, normalement, ad d-yekcem deg lewwel. Yeskcem-it-id la 70e minute. Ulac d acu ara yexdem imir-nni. Dayen. Meḥyuz, ilaq ara, am Meḥyuz, ass-agi ilaq ara ad yili daɣen, ilaq ad d-yekcem si le début. Ilaq ad d-kecmen la première mi-temps, ma yella xedɛen kra, tarbaɛt. Di la première mi-temps-nni, ilaq ass-agi Meḥyuz yettɣama ara di la banc. Oui. Ad yekcem akk di lmatch. Acu ma twalaḍ, dayen, amarṭa-nni, tzemreḍ ad t-id-tbeddleḍ. Ur ilaq ara ass-agi ad yeqqim. Awa, ass-agi. Les choix ass-akini ines diri-ten. Cwiya kan ass-agi, ur nexdim ara l'équipe bien placée. Ixuṣṣ cwiya. C'est dommage. D win i ɣ-d-ifkan 4 ɣer 1. Qqaren Dda Muḥ, même pas mačči d nekkni i t-yemmarkin, malgré yeɛni d D amaṣri-nni i t-id-yewwin. Axrib kemmel-as ujwar-nnes. Afud ma Rebbi. Balak, ncallah, lbit-agi, ma nerbeḥ dagi 3-0, ad neffeɣ kif kif. Eh oui, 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 pourquoi pas, bien sûr. Lbit ad tseǧǧel di berra yeswa aṭas. Ma terbeḥ la JSK 3-0 dagi, goal-average i lfayda-ines. Kif kif, ad ilint kif kif. Ur ttili kif kif, aruma akka, quatre, xaṭer ad yili kter-is. Xaṭer le but à l'extérieur yettwaḥsab sin. Yettwaḥsab sin, oui, oui, oui. Tuɣal 5 à 4. Anda teẓri? Ṣafi, ad tt-nerr, ma yella kif kif les points, yezmer lḥal nekkni d imezwura. Imahat l'équation akkagi ara d-teffeɣ à la fin. Voilà. Même lbit-agi yelha, inmarki yelha ass-agi, maɛlic. Ad yettwaḥsab. Yettwaḥsab, yettwa. Tagi d lxuḍar, neqbel lexsara, maɛlic. L'essentiel, leɛben, fkan-d ayen umi zemren, Lahli d Lahli teqwa, ad d-nini la vérité. Niveau-nsen yuli, mačči am niveau n Lezzayer. Championnat-nsen yeqwa, mačči am championnat n tmurt-nneɣ. C'est pour ça la différence annect-ilat. D acu, avec le temps, ad nernu l'expérience, ad d-awin cwiya, cwiya, ad d-awin l'expérience, inchallah. D aya. Inchallah, hata, wagi d ṛṛay-iw nekkini. Eh ben, tanemmirt-im. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Saḥa. Aya, bqa ɛla xir. Jmaɛin, ṣaḥit. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Saḥa. Beslama. Tanemmirt, donc, voilà, la JSK texṣer 4 à 1. Première journée de la Ligue 1, la Ligue des champions africains. Voilà, ur ẓriɣ ara ma teẓram les groupes, atni les groupes, les poules, umi qqaren les poules. Le premier groupe d wakini, i tettwalim dakini, groupe A, RS Berkane, Pyramide FC, Rivers United, Power Dynamics. Dakini ulac, donc, d waki d le premier groupe. Le deuxième groupe, ideg tella la JSK, Al Ahli FC, Young Africans, l'AS FAR akked la JS Kabylie. Umbeɛd ad d-nawi, bien sûr, le résultat de les matchs i yeḍran. Ad ten-id-nawi, ad ten-id-nsawi, ad teẓrem ma tebɛem akk ar wanda wwḍen. Le groupe C, Mamelodi Sundowns, Al Hilal SC, d wakini Al Hilal SC irebḥen Lmuludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer yiwen, akked FC Saint-Éloi Lupopo, akken i s-qqaren, hadi hiya. Donc, wakini, donc, le groupe C. Le groupe D, aneggaru, le groupe D, aneggaru, l'US Tunis, Simba SC, Atlético Petroleo Petróleos akked Stade Malien. Waki d le groupe D, donc, anda la JSK teɣli deg groupe amezwaru, groupe wis sin, le groupe B. Malheureusement, texṣer la première journée, texṣer deg unnar n Lqahira, nettat contre le, donc, contre le Ahli du Caire, Ahli irebḥen 4 yiswiyen ar 1, c'est un score d aẓayan. Voilà, d acu i d-newwi i wass-akini. Mazal umbeɛd ad nwali ar zdat, bien sûr, ad nwali ɣer wanda i wwḍen akk les matchs, ad nawi fell-asen, ad nawi diɣenni le, amek i s-qqaren, le, ttwaliɣ dagi yiwet lḥaǧa, c'est pour ça j'hésite, surfet-iyi. Donc, Ad nawi les réactions n Zimbabwe, d acu ara d-yini ɣef lmatch-akini, yexṣer 4 yiswiyen ar 1, tesɛa qerriḥet tiyita, qerriḥet tiyita. Ad d-iniɣ ad rreɣ kan tajmilt i les supporters n la JSK yerzan ar dayna. Vraiment, xas akka tella-d lexsara-yakini, mi ruḥen, c'est un peu de tourisme, en même temps un peu d'amitié gar-asen, imdukal-nsen, ttwaliten kra n iserdyan neɣ d iɛudiwen neɣ d iɣyal, ur ẓriɣ ara, dinna rrif les pyramides, anda ttqeṣṣiren, هجوم، اقتلوهم. Ttqeṣṣiren ɛla kulli ḥal. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ncallah ad d-tuɣalem bxir wa ɛla xir. Ncallah twalam lmatch. Xaṭer neẓra belli sɛan des difficultés bac ad kecmen ɣer wennar. Ncallah tefra temsalt, twalam lmatch, wa d-tuɣalem bxir wa ɛla xir ɣer imawlan-nwen, ar ɣur-neɣ akkit, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.